Петӗр ларнӑ шӑпланса, тем тӑвать хӑй тӑрӑшса. Эпӗ пытӑм та пӑхатӑп, ак мӗскер унта куратӑп. Кӑвак курӑк ҫийӗнче кӑн-кӑвак чечек ларать, кӑвак хурӑн тӑрринче кӑвак шӑнкӑрч юрлать, кассӑн-кассӑн ҫил вӗрет, кӑвак тырӑ хумханать, кӑвак тӗслӗ тӳперен кӑн-кӑвак хӗвел пӑхать. Эп каларӑм Петӗре, 70 тӗс ҫут тӗнчере. Мӗншӗн эсӗ култаратӑн, кӑвакпа кӑна сӑрлатӑн? Ман пӗртен-пӗр кӑранташ тӑрса юлнӑ, тет юлташ. Ыттисем йӑлтах ҫухалнӑ, те юри манран пытаннӑ. Юрий.